Hakane kasngi balang ka khandre torek jong ni bunaya yong araja arpusan ka jawai diocese ka rakhe ya kasngi burom kilengdo padha ka jo kapor la penlong ru ya ka mas kurku umpnyang hangne hayeng mane ka Teresa bukhu ukhonlong Jisu parish jawai. Hakane kasngi kilengdo na baro ki parish paper jong ka jawai diocese kilaya kendo lang bane shibentalang rangkat bat ki parabanget baro. Hakane ka mas bukhoy ulang do asar ka jawai diocese Most Reverend Ferdinand Dakar ulalong unong kanya rangba bar unong kurku ng penkentang ya kilay tali ki umpnyang ko umpnyang pensle ya ki bapang ko umpnyang jong kinong persyang pat ko umpnyang krisma. Hakajing ito kana ulang do asar ula kentu ya ki pai rungay banbo kajing duay bakerpang na kabenta kilang do baro kana makin yay ne hakajing longkoy babakin klain haka boardmet bat haka boardman sem kumjo. Hadin jong kemas pekoi la penlong ya ke program belengkot ha ke bala lek burom ya ki leng do baro kuntup ya leng do sat da kijing kren kijing ruai per kijing ais ngopha la penyai bai penyai renti ya kene kasngi khrau jong ke balang da kesunjuk ki seng rangba ke jawai diocese rangkat kijing trelang kesunjuk ki long kemi ke jawai diocese pat ki samla ke jawai diocese Catholic Youth Movement hang ningin pait ya ki katu kat ni ki benta berkongsan. Unsur kuya atau lagi keumkniang di bapang, keumkniang di nang persyang. Bad kerja hatane kemas berkuy, unsur pententang ya kawai keumkniang, kebangikhat keumkniang Krisma. Demontra kehendak kopara, tebejingkemen, dominya janglang baru. Ingin hoi bisa, ingin ruai bang kebatian, kaba ulang doksa bagi lembok, kidang kius keduan lupa, kapupun pa, katat besin jam bajingelong, terli kawai baru ulang doksa, ubadai ulang dok baru masyarakat pura, unang ni butli jam di apostol. Hakaba kinfunta ya kekenya kekian kengoblay kedemblay kebekhoy bat kebentang tam ke Eucharis bekhoy hakane ismi kerku kerkuat kuaya penyelam lamba kecil selop mesin bakul kindan rengkat bati baro rengkat bati akan dikisni kerku umptiang emas kerku umptiang niyawan krui para lendok ban truah hauglei gelede ban perkuma gelede bat kemjuru bagi yo kabor kejengklain na Jisu bade lendok lamba akal kaweri ki brother ki sister bat kemjuru ki pa play ban dualem na benta jengi hagan kesni bat kemjuru ni kirukum ki pa jonglei tiya bentalem do ha kata dijinglam lendok dijinglam sin dijinglam prophet John Lay. So lagi musim solo ipai choklay na tuntag jing ay kantam na tuntag lendok ipai choklay na musim basurit
Mengkrek jadi tiang yang kisu hak di Eucharis pokoi ban anjuru ban penitang jadi ni lenda outplay rangkat berpi ipat play. Nam mengilang berbit balanya menjadi jumaya pokoi so mengi kubur ban kubur mabha syaki betul. Ulapha yang ban span yang balan wet kedok no bat penbenar yang jinglai loi hari koi bat yang jing pelai hari ba syak sat bendi bat penbenar yang senam jong kenjing sipun utrai bat dia sni jong keput ublei jongi ban pentingan yang gitu gibas ngausi ban ayah gitu gibas ngausi hazion ban ayah haki yang kapan seniat hagajaka udepay ka umpniang ka jingkmen hagajaka iumat ka jayku ka jingero hagajaka kamitsin betolo Henry Yaki dan sakot hilingdo jong utrai bat kibreu ke snyakran siphang jungpi kum kimentri ublei jongi ngan saai bai nong yaki da shisha bat ngan sayata batti kajutang kabane junam yagi kon iksu jongki ensa itu hapreng kijat benreu bat yagi kon gikti jongki hapreng kipat benreu baro kibayo yiki ensa kubur yiki bakilong kupai benreu Usahi basyamya, ubalang kong mani ibayam,
bat unong sensya halot iskim kapolpe. Ha utang pi jengi bat bala pela jengi nakipop jengi dakasnam jong bat ula pelong jengi kahima bat kelingdok hauble bat upa jong hau kanlong keburom bat kabor sensya junom la junom. Amen. Hakni uwan hakilo bagat baro kan yo iyo bak ituru kebeladung iyo bat baro pijat nbiu jong kapalke kan sayam kang na kabenta jong da shisha punta. Amen. Ngalong alha bat omeka uong try uble ubalong ubalalong bat uban sawan ubadon bor baro. O Jesu alai senasren, hagabal pensang penrang bayau, bak ulalai saga sinakong, kumbau jule haga sni sabar, bak ulai yang manpuli, bak la ai hui kitam jong nong itu lupa isaya. Ulap liya kita, bat ula syam ya jaka, haka balatong. Mensim jemutrai udang hanga, nama rula pensley yang aban yala, ya kubor bahaki badu. Ulap hayang aban penbenar, ya kecing lai lud hagi koi di, bat ya kecing imam piang hagi bamala, ban pelai lud ya gitu kibasya ban beng, bat ban penbenar ya kesem mapriang hun jong utrai. Te ulak ni ya kata kita, bat ula aino ya kahonong sumar. Bat ula syong, bat ikman jong baro kibadan hagasin nakong kilapain siya udang. Kung tawas dang man kren haki, mentagas ni, ya ganig jing to, laban urlong habayos niya umapi. Ka gospel jong utrai, Jumpa, Hinchong, Nagajing Rimplay, Kadbang Idang Shashkon, Ikat Sneng the Crow, Kabayan sa Samangi. Kesni jenati ya kesni jong kitanda, sini buram jong kitanda mentari sni, mentari janmik, koperapi langkat berkerudan, di sista juni, katikis menteri barang barang, ban bepi kipai rengai jong blay, blay shibun bepiwan ban sunran bangi, harga di kesni, kamas terkum pniang,
bat kembang orang bentan kedai ru sing buram jong kilenda ngai boleh yapi bara kilenda jengi hagani kesni buram basuk bakemen yapi bara ngai ya boleh balaku yakat ne kijindon jong kilenda jengi hagani diocese Batre yang dipari katrat lagi paris, bakat tu pada institution juni, di college, di school, seminary, institutions punta terter. Ngai kibeli songo ia pido kiberdan, kisista bagi parune, baban bangyo bentalang, haga di kemas keku yang punta kejanmi. Bat soha yaisha dengan kemudian hari ini kejengnya pusan lang hari ini seni buron jang kejeng kekum kenyang kemas kekum kenyang dan ini kejeng seng jang disuruh ya sakramen jeng pengetang lendak bat tunjuk kejuk haris pokoi kebahan sa penbenta hari seni palai pokoi nagadau jang bengi jengai ingilai ika Hajjaka Banda Shai Nilai Mentaksi. Dear fathers, I feel very special to be together for our Christmas at the beginning of our Holy Week. Each year at Christmas, we priests of the diocese renew our priestly promises, which we made on our ordination day. This renewal of priestly promises is not only meant for us priests, but for everyone in the church. Kani kijing pentumai kijing pula jongi kelendok bangila cim bangila saya kijing bandak harusnya pegetang ini. Kamdai tang ini kelendok Henry na benta baro kipar me jonglei hagabalang. It is the renewal of our identity as Catholics, as believers, as followers of Jesus Christ, and as sons and daughters in the family of God, His church. And so, the oil which will be blessed and consecrate the Christian oil will be taken to our parishes as a sign of that identity in the sacraments. The Lord uses for the Holy Christian oil to anoint and to put His Spirit upon us. As we are coming together for this evening for Christian Mass, let each of us who had been baptized and confirmed say like Jesus what we have heard in the Gospel of Luke, and also the same thing we have heard in the first reading book of Isaiah, which says, "The Spirit of the Lord is upon me, because He has anointed me to preach the good news to the poor. He has sent me to proclaim release to the captives and recovering of sight to the blind, and to set at liberty those who are oppressed, to proclaim the year of the Lord's favor." By this Jesus anointing, Jesus gives us a new identity and a new mission. If we follow Jesus, He invites us to become holy as He is holy. We do that by living in friendship with Him, that we can know Him and love Him. This is the goal of our life, to become holy men, holy women, and become saints. But of course, human as we are, we know we will never be made perfect
like in heaven, like the saints in heaven. However, like many of the saints, became saints because conversion is the task of a moment, and sanctification is the work of lifetime because our Lord is working in us. Therefore, we pray for the grace to let Jesus to change us and to strive for holiness. Commenting on this Christian Mass, Pope Benedict XVI explained that oil in its different forms accompany us throughout our life. And in the presence of the holy people of God, the promise you made on the day of your ordination, I am willing. are you willing to be more intimate, united with the Lord Jesus, and more like Him by renouncing self and by renewing the commitments attached to the sacred functions which you joyfully assume out of love for Christ on the day of your sacerdotal ordination for the service of the Church? I am willing. Are you willing to be faithful dispensers of the mysteries of God through the celebration of the Eucharist and other liturgical functions? And are you willing to discharge faithfully your sacred duty to teach, imitating Christ the head and pastor, without self-interest and promptly soul by sea for souls? I am willing. Are you, my dearly beloved children, Mentawang doksat unpai sepiki pa jenublay, pakarpa iti, manduai lang bentak yang doa jeni. Karpa iti barok asnya bhavan jengna hamani before, but trungkat bakun doksat unduai bentak yang doa jeni. Jing hai mu
Banado kami hadu besar kesengi and terwai yang kenyang kekiam bakut siya kekerten jauh ni. Kata kutai kembali jadi pada ujung mesin mensah berkut jadi kecintai dibandingkan dalam tentang ini bagi telah kami asasam jauh try ini uji sukses berkentang ini cimaya tamar mabuhi kami berarti tahu ulah simnya ku pada bahayu ini ulah doai ku ulah dia ulah ai kesenang Allah Losim berkuat negeri Baro nama negeri dalam kemet semua yang berarti dan kebentai jombi. Pagaju kurang kaliman kecil kuri terbayu jadi dan baik ku pengai dan segera bom tosim atau di tanah di baro nama dari dalam kuri sebesar sudah jangan kita bermain berbang cukun dia lagi dan bentai jumpi karena bentai kebun karena bentai cuma di pom toleh ini akan mau Kaji mayajam kajinya Oblei opa jambara kecing kingen me walaman balam kun jame en penko dia jingklap jingsuai jong kidampang tos ngat isnei yidwai babi na kecingen to pha nabdeng ni kerpa tile ya bersih buku jame unang penting halo kani kaum tiang kaba me lap soha panpini na jingkung balplung ban ai jingklai biang yaki met joni to kajing khu jami pandan baro itu kiba insle dagani kumpnya kin yo kajing ko jingkhia kin leu hakamet ban akamensi ai kan enwengna ya baro kajing su jingtraha baro kajing klat jingsuai ban baro kajing palung kajing dia ai ban umpiang ko jami ko trai kanang kaba mehi megaku na kabentai jeni ha kerteng jom trai ki Jesus Christ ubaim basensyar bat me junam la junam amin. Daun lembaru daun, kalau milik pabelon, hati aku itu mensebaru, baru belum berjiro, junamlah junam. Amen. Kumaro kumjilang berimbang kai.
Begitu ya kibar menapin kumai dari sakramen jomi kilang berbit bantelan sabiting yupi takian jong kris mau beim berbasenca junam na junam. Menta unang dosa unsagar kuya kumpnyang kinang persyang. Agabat ilendok kin sependon kammat unslay kinang persyang. Panlong Kristen Katolik asyuwa kinjo ikabaptisma ko. Koblay Dagapon kaniya dahil yung ni may labo halong niyang melathaw ya kadak jong kajingklay. Toso ha bangkerku kaumpiang badi akinang persyang ya kibaan sa perslet daka toay ba kajingslur kajingklay nang ba kinyo ya kajingstad bakabot lay bakin hamsot ko ya gospel jong Chris jong ni bakin pendek ya kadeki jong jengin Kristan da kinserhem bakun kibala pulang ikunting babido kinmen aba hak mai ki ban kim hak balang jong ni da Chris utrai jengi. Jendo sam ta sebelum kentang ika umpnyang prisma untuk kata kejinyo bi bakun sa persam se malorkan ika umpnyang kadak pesin jang jinwan kia jang se muku ya kan ika umpnyang en sependon kam aga bakun slay ikon jang blay aga baptisma buku en sependon kam aga jinwan skem
Kejimpunan tentang lengkap, kekunjuru, kejimpunan selai kedua, bagi kenroh yang mana, kepot kentang ya kejim mana. Ko para ide, tangi ya kuai, ya ulai upapan bor bara, baul kurku banten kentang ya kini kumpiang, nang begitu kita ensapen selai, ya kemek jengki, kini ya jeng selai ha kedolu. Makin long kita video banyak yang disispa jemu. May I request all the priests to kindly extend their right hand towards the sacred praise memorial as the bishop pray the prayers of consecration, a gesture that signifies their union with the bishop in the sharing of the authority to build up and sanctify the church. Orlay, meron ay baro iting roy, paring ay mensim. Tot yan sobhay yang lalu kadem, kapakabalan ka ay hameda dikmen lamba kasur jomni. Day mamikin, abasang manahukum yang kendaw bantuni iding basisa. Bathabeng jengkin, lami iding olik, bala ay hatini kumpiang, agapan kendam kam bantung kre, ya kene krisma. Da sisya ulabit da kemesin ya thau lupa bada kebayu i lupa yang sakramen jame jinai ai jame ulabin tu ba an sle ya khidmat jani da ko umpiang ba abal pencitam ya kipot sang jam ko protei da jing sle kaparo kalapan benai jing sup lawan biang ha ko protei lamba plat ding olip lapan pa lupa ya kebayu mensa ai haki benriu. Yang ini lapan pura hari ya sebagian lamba tidak kisim ki papa, pataba dana sakui dan ki baptisma ya baru kipot balale. Haki kusle dan kini kumpian kapun kemen baca perisai kedul kemat jeni. Nantami ai ke hukum hau masa sucakri jemiru, batya walan parai jenu. Ubah sum shwa da ko pen tentang lendo da banten sle da kani ko umpian la pendan buram shisho ya kani ko umpian abau kon jome Yesus Kristus trai jungi ula dawa ba pen baptis ya u hakawa Jordan da Yohanes batnanta mehi enda lapha lableng yang bersim bokoi hagador jang kaparo me apendana da kasaki jang kasor kabur ba me sabha e yau ko namarwei jamne ba me lapan ishai ba me lapan jor ba en pensle da kumtian jingmen yau ba man ya para jungu kumba utabit ba pendana ya jingir i jang unoy itu lupa. Nama datang ni kepalit kami, kodrai, bagani kumpunyang keban menathau, mensobha, bantukul, daga, jingkul jamni, bag, en penrung ye kebol jom bersih bukul hada, tapi kailan jom kebol jom kris jamni, ubah keteng bukul jumu, krisma kanyo yang keteng jota. Mada kebab kita pun selek iklan dok kisi kena itu rupa dari mati jamni. Kau pun sekarang ya ke krisma kebab kita tahu bahkan long kesak dengan jauh kecil penim bagi jing ai bajanai nak benda itu tiba sepen kemai dan ba ke baptisma ke ada dah pententang dah kali kecil pun selek pada kebendur
Hadene te emi gerwai, for the concrete at the JCYM. Hadene te emi ya kecing esnya bahaya kikadar. Pois kecing e publik hado na tu usenjuk rangma secretary yang ka senjuk rangma usa. Utrai lasmai on bali melong blendo shijuma hakane kalfam Jesu rakdeu badlapun shisha bakane kejutang kolong ke bakamba hapo kejutang garim ladwan bud kilendo namar kejinya kakangla dipri bansa adam Henry Jesu namar ba usa hijunga udan kecilong lengka bang duma nama kata ula barbor ban begini itu kibalik sajan jauh nama ukim banyak sai na kental jongki na jiji syaki Hebrew planon pengenyo terdapat ampuan kedua usan dan kebutuhan yang Reverend Bishop Kardinal Teman ibadah yang syurai bahagi itu jawai desis Reverend Father Martin Shula Vicar jawai desis Reverend Father Preston Lalu ibadah Procurator Jamba Diocese Jomi bagi pi kilindo soblay kilindam kentai bersyurang Kibatrai akan diadisis jami. Kajandi terbesuk kebakunan di bawah. Patunjuru seni burung besuk bakunan di bawah. Pada kejur kupar ngair kejimpian sampai di bawah. A warm welcome dear fathers and brothers and sisters. Hakane kesini kabakar pang jompi kilendo ngayen hamne na kagyan jompi laising kasing ramba kasing tantai katolik joy diocese bakit sing sangka kanro kilot joy diocese kanro kaminsin jompi katamen banyo ni lipi kilendo soblay kirinyam tantai syurang kibaiman kuy siya kanik tsaka tentang Hakane kapor, nasinnya kani kapor ke pamarbatang, ke jompi, pantempau, ya kecinsang mo lipi, kilendo soblay, bat kirimnya. Ya kecilai kilut Ni kita tengah dalam Joy Diocese Catholic Movement. Ni kuasa naik reason why. Maka reason why cover pangkat seperti itu, atau na iri perasaan dasar ini bersertai di JC Kotam. Bersertai reason why kita perlu hilang untuk sebab cukup. Long
dari Reverend Father Martin Jila, VG Science Law, dan oleh Parish Priest yang bersedia Parish, yang melawan Sumatera, Korea Presiden London. Bishop Bapak yang disejisin, selamat. Korea Presiden Malay siang hari ketinggi siang hari tentang kepada Martin Jila. Keingin ketinggi hati buat hari tentang Martin. Korea Father Reverend Father Christian Roy Lu, Mission Procurator yang maha kadar wajibmat. Korea Presiden yang berjaya CYM Richard Lurus yang maha penanya ke jenis yang hari tentang. Kalau ini Kanjole Korea Reverend Father Hilarius Memory Parish Priest Cathedral Joy Parish Siap Halkar Wajibmat Korea Advisor yang Sendram Mbak Michael Nongjudu Siap Bapak yang jenis yang hanya tidak. Tetapi Korea yang dipertujukan yang dipadam kepada yang dilisens yang mana yang langsung yang dipadam kemudian yang lain langsung yang dipadam Reverend Father Agustin Levin, Joa Parish, Reverend Father Dominic Tempat, Bishop House, Reverend Father Yvonne Sri Henry Nagari, Bishop House, Reverend Father Manha, Balai Sarana Pastoral Center, Kabarang pendeni dan kanar ni seperti kita buat grant organisis yang ikan jadi Parish. Father Ebon Bidhar, Sutuna Parish, Father Lawrence Baswet Jowai, Father Polikampus Shila Umulong, Father Matthews Biak Umulong, Father Lambert Bidhar Seminary Umulong, Father Lakan Trace Utong Seminary Umulong, Father Smear Sumok Namdong, Father James Beret Namdong, Father John Michael Marco Barato, Father Job Perto Barato, Father BF Orlando Bidhar Kambai, Father Baining Bade Kambai, Father Ivor, Dennis Nova Mensnat, Father Matt Crescent Supri Mensnat, Father Maki Midas, Father Dennis Nova, Bishop House, Father Pasca Shima, Amaren, Father Jacob P. Amaren, Father A. Anbarasan, Jarabet, Father Royal Vinod Sadanha, Jarabet, Father Naman Sudra Yongshibiat, Father Komal Bara Yongshibiat, Father Yohanis Warma Piret, Father Antonis Elwalam Piret, Father Shanika, Father Daniel P. Gaji, Bendikiti, Father Waran, Aku, Hana Yadam, Ladradam, Father We express our gratitude to all the fathers who have rendered their service for their hard work and dedication to works in different places of our diocese. We thank God for giving us Reverend Bishop, and we thank God for giving us to you all fathers who come to work in our diocese. We are grateful for your service. We know that many of you find difficulties and hardship to work in our area. We thank God for giving you to our parish. We are grateful to you all, Father, who are working in all the 18 parish
of our diocese, and to you all who work in different institutions, educational institutions, including some of the center, the seminary, and the fathers in Bishop's House. Also the father in Bos Popular and Nandi College. We are also express our gratitude to all the sisters who are working in different parishes and in different convents, and especially to you who are present with us today. Good afternoon, semua crowd. Ya kibara ki pada jong kedua diocese ki balakloi bakai ki keman ki kedian ban ye trai ringkat bat ki bharar ki batrai ha ki ki dong ki khain ki semi buat ada di farar ini kimla akan pensutru jaga kimla akan brand dengan ting ketrik jemi kimrailing ba dari Arab dan jam ki baro ki pajba ki farar kita la ban trai